комплекс «Ступени» от специализированного застройщика «Магистраль». Новый дом в самом центре города. 16 этажей комфорта, автономное газовое отопление, теплые автостоянки, безопасные теплые детские площадки, зоны отдыха. Все для вашего удобства и уютной жизни. СЗ «Магистраль». Комфорт на высоте. Жилой комплекс «Ступени». Звук. Күндү үтүө күһүҥҥү кыһыҥҥы точнее уже күһүн кэлбитин курдук олоробун күнүнэн күндү сэттиэлэ биэриини сэҥээрэн биһирээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ бүгүн бүгүҥҥү быһа холбонуубутугар нумерологияны чинчийэр үөрэт тэр сыыппараны туһаҕа таһаарар кэрэ куону кытары кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Прасковья Варламова Күндэли. Үтүө күннээн күнү доҕоттор. Те биһи маҥнайгы ча хоруйбут ыйытыкпыт диэн холобур эн хайдах бу нумерология киэҥ эйгэтигэр кэлбиккиний? Бу нумерология буоллаҕына, мин 2018 сыллаахха улаханнык ыалдьан бараммын сөп. Олохпор түһүү буолбутун кэнниттэн бу нумерологияны билбитим сөп. Мин бу иннинэ 2018 сыл иннинэ бу нумерология туһунан тугу да билбэт этим, истибэтэҕим даҕаны сөп. Биир үтүө күн бу улаханнык оттон ити ыалдьа сытаммын да Киһи оттон аллараа түстэҕинэ туохтан эрэ тутуһа сатыыр, тугу эрэ билэ сатыыр, кимтэн эрэ көмө көрдүү сатыыр дии. Оннук курдук биир күн ыһытаарыммын арай Инстаграмҥа киирбитим. Бу нумерологияҕа үөрэтии, босхо вебинар диэн арай хурук таххан кэллэһим. Бу туох баайыный диэн мин киирэммин аахтым, ону дьэ төрөөбүт чыһылаҥ нөҥүө бу маны билиэххин сөп, ону билиэххин сөп игин диэн суруйбуттар аҕай. Чэ мин интэриэһиргээтим, хайдах эрэ чуйбаа курдук ол иһин отон киирдим. Киирэн бараммын буллаҕына, бастакы күнүгэр же бэйэм төрөөбүт күнүм чыыһылатынан суоттаан бараммын улаханнык соһуйдум һэ. Хайда бу биир төрөөбүт чыыһылаҥ да күнүҥ, ыйыҥ, сылыҥ киһи бэйэтин туһунан эн билэҕин таайаҕын дьигин ону һэ. Уонна онтукайгын барытын бу маннык хуоттаан суруйан эйиэхэ бу манныккын диэн ыйан-кэрдэн биэрэр һэ. Наһаа соһуйдум уонна хайда эрэ бэйэм маннык билэ пиккалычы олохпор аллараа түһүү буолар кэмигэр хайда эрэ маннык уот күлүмнээбит курдук буола иһит. Дьэ бу кырдьык чахчы туох эрэ диэммин уонна буоллаҕына бу манна суоттаан бараммын бэйэм олоххо ананан кэлбит кодум тугу бу олоххо гынаары толороору оҥороору кэлбиппин игин урукката оннук диэммин таайар этим һэ Хадыр мин элбэҕи баҕарабын, киэҥэ тахсыахпын баҕарабын, мин ааппын элбэх киһи ааттыан баҕарабын диэн мин билэр этим сөп. Ол оннук диэн код тахсан кэллэ. Онтон төрүттэрбиттэн бэриллибит код биһиэхэ булаана бу ийэм өттүбэр, аҕам өттүтүгэр игин атыыһыттар баалар диэн мин билэбин сөп. Ийэм була өттүтүгэр оҕуһунан тиэйэ сылдьаннар атыылаабыттар диэн. Ол иһин мин билэ пиккала үлэһит буолуохпуттан ылата бу атыыны эргиэн эмиэ сөбүлүүбүн сөп. Арааска барытыгар киирэммин ону-маны барытын атыылыы сылдьыбытым сөп. Ол эмиэ миэхэ төрүттэрбиттэн кэлбит эбит. Ону уоттаан бараммын эмиэ улаханнык сөхтүм сөп. Чахчы бу нумерология точная наука диэн сөп. Ону чубаатык барыта суотунан таххар, ыйыллан таххар, эн характерыҥ, хайдах энергиялаах буоларыҥ, даже доруобуйаҕын. Ону көрөн бараммын мин олох эппиккэ дылы эмиэ сөҕүгү-махтайыы бастакы кэмнэргэ дьоннук эп бэйэбин олох утаппыттыы мин бэйэм инник били аллараа түһэн сытар кэмим буолан бэйэбин олох хайдах эрэ гынаммын үөһэ таһаарыахпын наада диэн өйтөн санааттан бу манна кэллэҕим дии оннук гынаммын дьэ утаппыттыы бэйэм олох бииртэн биири билэммин, бэйэбин көнньүөстөн, бэйэбэр олох эппиккэ дылы маннык сырдык суолу көрөммүн наһаа астынным. Даже бу нумерологияҕа арыыс-туоттаан таһаарбытым, бу ыалдьыбыт кэмим да, бу ыалдьарбар мин ол иннигэр оттон олохпор хаамай улахан ыарахан охсуу кэм буолла ити эдьиийбин 2015 сыллаахха хаамай күндү киһибин сүтэрэн кэбиһэн ити түөрт оҕо тулаайах хаалан хаалбыт эгин диэн олохпор хаамай улахан охсуум ол онтукайым игин барыта арай ыйылла сылдьарда оруобуна ол кэмҥэ олоннук буолуоҕа диэн арканнарына хуоттаан таһаарбытым мин онно игин олох хуоттаан бараммын чахчы бу кырдьык нумерология гадание буолбатах именно төрөөбүт чыһылаҥ нөҥүө киһи төрөөбүтүн кэнниттэн барыта маннык хуруллан таххар эбит сеп онон хырдык өттүгэр бараҕын или хараҥа өттүгэр бараҕын онон бэйэҥ талаҕын сеп ол Инь-янь курдук. Да, ол онну игин хуоттаан бараммын мин дьэ чахчы бу маны үөрэтэр эбиппин, билэр эбиппин диэн а, бу маннык билигин олох нумеролог буолан олоруом маннык хаҥарыам иҥэриэм диэн мин олох өйбөр даҕаны суох этэ сеп именно бэйэбэр туһаныам диэммин сеп бэйэбин билиэм бэйэм олохпун оҥостуом диэммин. Бу нумерологияны үөрэтиэм иннигэр мин 14 сыл бу оҕо иитиитин эйгэтигэр үлэлээбитим. 14 сыл иитээччинэн үлэлээбитим. Онуттан бу детсадка үлэлии сылдьаммын мин хайдар олох миэхэ кыракыйап. Конечно, олох үчүгэйдик үлэлээбитим, наһаа үчүгэй олох үлэһиппин диигин да. Төрөппүттэр махталларын ылаан игин онтон бу бэйэбин ити ноябрь ыйтан 2019 сылтан ноябрьтан үөрэтэн саҕалаабытым уонна Саҥа дьыл кэнниттэн мин заявление суруйаммын уурайбытым. Хас сыл үлэлээтим диигинэ чон оҕо уһуйааныгар? 14 сыл үлэлээбитим. Айуу, 14 сыл диэн вообще киһи олоҕо дии. Да, 14 сыл быһа онно үлэлээбитим. ханаалаах буолан отоннук заявление игин хорьор буоллаах дии холобур. Ону була мин именно бу нумерологияны үөрэтэн бараммын мин бэйэм туох наары кэлбиппин да онно барыта сөпсүһэммин барыта плюс өттүнэн таккыахтаахпын именно мин маннык олоххо кэлбиппин да маннык чыһылалаахпын диэммин ону өйдөөн тураммын да уонна бу бэйэбин олох эпикал үөһэ таһааран бараммын, чахчы бу маннык дьоннор интириэһиргииллэр эбит диэммин да, дьон холобур, мин бэйэм холобур оннук кэпсээтэҕим иһин дьоннор бастаан булааны теплый контакт мен номер 2019 сылга бу нумерология диэн улаханнык ким даҕаны билбэт диэн курдук э улаханнык уох аҕыйах киһи эрэ билэр ол иһин дьэ нумерологиянан дьарыктаммыппын диэбит киһи барыта хайа гадалка буоллум диэн Били ыалдьан баран, дьоннор обычно туох эрэ баран бараннар үөһэ тахсалларын туттарар, ардылар хайыр. Оннук киин дьаһанаабыттар була мин оннук тугум даҕаны суох, сразу этэбин, тугу да көрбөппүн да, истибэппин да, хайаабаппын даҕаны иһэ. Бу маны барытын суоттаан таһаараммын мин дьоҥҥо кэпсиир буоллаҕым дии. Ону никтээбиттэрэ били эн холобур педагог буоларыҥ быһыытынан да 14 сыл холобур образование хадьаан барыта рамка инник гынарыҥ бобуллар маннык гынарыҥ сатаммат курдук да барыта ыгылыйа сылдьаҕын ол бириэмэҕинэн Кумааҕы үлэтэ бөҕөтө. Аха. Аны маннаан бу нумеролог буолан хаалын гадалка буоллуҥ да дииллэртэн хайдах кыбыстар иһин курдук этим. Ол иһин чугас дьоммуттан саҕалааммыт бастакы очерт оҕолорум буоллаҕа дии. Ити эппитим курдук бэйэм икки кыыстаахпын, онон эдьиийим ити суох буолуоҕуттан кэргэннээн суох буолбуттарын кэнниттэн түөрт оҕо тулаайах хаалбытын кэнниттэн кыргыттар миэхэ аччыктара да. Иннигэ да миэхэ бу өссө күүс буолбута. Оҕолорбун суоттаан таһаардым. Уонна хас биирдии оҕотун тус-туһунан буолуохтаах буолабыт да. Ми төрөппүттэр этэллэр дьэ, миигин да маннык ииппиттэрэ, оҕом да маннык иитиэм диэн. Ити сыыһа. Мин оннук мөҕүллүбүтүм, ол иһин кини эмиэ мөҕүллүөхтээх диэн буолбатах буоллаҕа дии. Оннук диэн буолбатах буолла. Аха. Потому что булааны хорох оҕо мөҕүллүүнү чэпчэкитик ылынар. Хорох оҕо буллаана хатаан ылыммат ону. Ол иһин айылҕаттан бэйэтэ маннык күүстээх баай хахай курдук кэлбит оҕону эһиги оннук гынан наоборот баттаан оҕону өссө күүһүрдэн, өссө наоборот кыйахатан биэрэллэр. Онтон кыра характердаах кэлбит оҕону да төрөппүттэрэ этэллэр дьэ например, ой мин оҕом наһаа ымнаҕас, биэрбиппин ылаар, хайаабыппын таҥнаар игин туох да миэхэ утара хаҥарбат диэн. Онтукайа улааппытын кэнтэн биирдэ биллэр. Потому что идеята суох буолааччы ымнаҕас баа характердаах. Ол иһин мин дьэти кыргыттарбын игин бартын суоттаан көрөммүн да, кырдьык олох эппиккэ кыра кыыһым олох кыра кыыспынан бастаан хайаатым сөп. Кыра кыыһым характер ынырык кытаанах игин, энергията элбэх игин да. А ол иһин энергията элбэх оҕо обычно ытыыр, неп истерикэлиир, потому что энергиятин иһин бир айылҕаттан кэлбити таһаарыы наада буолааччы. Ол иһин ону игин уоттаан бараммын игин дьэ олонно туһанным. Неп уонна дьото сыыйа баай уже билэр дьоммор кэпсээн киирэн барар буолаам дьэ. Инник оҥордум, маннык эбит бэйэбин биллимигин диэн. Ол аата дьэ наһаа интэриэһинэй миигин оҥор, кинини оҥор диэн уже теплый контакт баран киирэн барда да чугас дьоннорбун оҥордум. Ол кэнтэһими чугас дьоннорум дьоҥҥо кэпсээбиттэр. Дьэ уонна бары Этэрбэс радио үлэлиир буолла уже. Үлэлээтэ. Уонна ол кэнниттэн дьэ эн тугар оҥорор үһүгүн, нумерология диэн үчүгэйдик билбэт буоллахтара дьэ тугар оҥорор үһүгүн, тугар гынар үһүгүн биһиэхэ эмиэ кын диэн. Ол оннук гынан дьэ заказтар киирэннэр, арай мин ол ол хаҕана буолла мин иитээччи сүүрбэ алта тыһыынча хамнастаах. Арай мин ол сүүрбэ алта тыһыынчаны Дьиэбэр спокойно олороруммун, оҕолорбун оҕолорум онно кып-кырачаан буолбуттар Аһаа, кыралар этэ. Аһаа, ким пиаха кыралар хаҥа первый, аны кыра кыргыттар иккиэн тэбис тэҥнэр, икки эрэ разницалаахтар да. Мин бэйэм бу икки оҕолоох, икки оҕолонуом, икки оҕобун атахпар туруоруом диэбитим, олох миигин атыннык эргитэн кэбиһэн, икки оҕолоох киһи оттон ыла түөрт кыыстан биэс кыыстынан хааллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ дьиэбэр спокойно олороороммун, бу дьиэҕэр элбэх оҕолооххун, детсадка сүүрбэһит оҕолооххун ынырык ыарахан этэ. Оннук сылдьан була ол дьиэбэр олороммун арай сүүрбэх да тыһыынчаны наһаа оҥорон кэбистим да. А вдруг туһуоттаан таххабытым арай сүүрбэ алта тыһыынча буолбут эбит. Онон чэпчэки санаа оҥорон, потому что саҥа саҕалаан эрэҕин игин дьи отзыв хомуйаҕын хайыгын игин ол хаҕана буллааны бу блогер бу оннук иин диэн билбэппин. Эп, аат оҥостор игин диэни билбэппин, ити блогер, оннук маннык инстаграм иин диэни ону улаханнык вообще веди гыммаппын. Эп онно наадыйбаппын даҕаны курдук. Просто наһаа үчүгэй эбит диэн бэйэм итэҕэйэммин уонна гадание буолбатах самое главное итэҕэйэммин дьоҥҥо оннук үчүгэйдик тириэрдэр буолан потому что бэйэм через это аастаҕым дии. Онно гынары көрбүтүм билбалтатын дьон оҥорбуппун. Аны хайа соһуйдум ээ. Хай маннык эмиэ оҥоруохпун эбит дуу диэммин. Дьиэҕэр бааргын наһаа үчүгэй спокойно олороҕун, спокойно оҥоробун. Оннук гынан бараммын чахчы даҕаны бу мин бэйэм олоххо ананан кэлбит куоппун уже билэбин да, бу тугу оҥоруохтаахпын, толоруохтаахпын билэбин. Уонна оруобуна 37 ааспар эбитсэ. Ол аны киһи бу нумерологияҕа 12 кэрдии кэми эмиэ көрөр. 12 сыл буола-буола уларыйыы, ол уларыйыытыгар оруобун 37 ааспар кэлбит эбит. Онно семерка турар, семерка була именно маннык эзотерикаҕа, туох атын именно духовность өттүгэр сайдыыга иин киһи уларыйар кэмэ. Оруобун ону түбэһэн хаалбыт эбиппин сеп. Ол иһин дьолох чахчы мин билигин эрэ уурайдахпын уурайабын, ол иһин уурайа сатаатаҕым дьүүлэбиттэн, потому что бастакы уочарат элбэх оҕолоохпун да, иккиһинэн була хайдах аны киэҥ эйгэҕэ таххыахпын баҕарар этим. Оннук гынаммын үлэбэр тиийэммин заявление оҥорон кэбистим тутатына, потому что онно суруйбатахпына иһин бир хаалабын диэмин хайдара бэйэбин ис-иһинээҕэбин истэммин оннук билигин даҕаны оннук гынабын сөп. Өйүм этэр, айкоо дьүһүлэҕэ дьиэбин утуйуохха гин диэн уонна тылым олох ааһа тылым олох оох барабын кэлэбин диэби курдук этэн кэбиэбин онон толоробун. Онно эмиэ оннук же мин сүрэхпин иһиттимсэ уонна бу соторутаатаҕай мин Жанна Павлова диэн ити биллэр эмиэ блогер кыс баар дьэ продюсер киниэхэ билигин үөрэнэ сылдьабын. Кини чубаатык таба таайан эттэ эн олох эппиккин толорор күүстээх баһаналаах киһи эбиккин диэтэ. Маны киһи аҕыйах диэн. Мин эттэхпинэ обязательно онтукайбын оҥоробун. Онтукайым былаана ичи нумерологияны үөрэтэн бараммын бу качествобун өссө күүскэ хайыннардаҕым диэн. Ол иннигэр буллаҕына мин билэбин күүстээхпин да, мин бэйэм айылҕаттан маннык эр киһилии характердаахпын. Күүстээх характердаахпын. Сөп төһөн таспар төһө даҕаны били ымнаҕа сиин курдук көстүбүтүм аайы ис иһинээҕи миэнэ улахатын сөп. Олону билэр этим эрээри улаханнык туһаммат буолаан потому что бу нумерологияҕа үөрүйэҕэ суох буоллаан дьон ол оҕолору кытта сылдьыҥын күүстээх характергын көрдөрбөххө ба атын оҕоспот хотпуон оҕолорго аха уонна буллаана бу нумерология били төрөөбүт дьыаланы эн хайдах айыллан кэлбитин көстөр ону таһынан булан төрөппүт Тэрин кытта маннык иитииҥ оскуолаҕа бу общество игин барыта маннык кими влияйдыыр. Хеп ол онтон дьэ эн таһаарыахтааххын. Көрөн бараҥҥын эн маннык буотахпын диэбэккин, например, да, оннук этим онтон уларыйбытым диэбит курдук. Оннук чубаатык барытын сааһылаан таһаарар. Хеп оннук гынан дьэ бу үөрэтэн, бэйэбин билэн, бу нумерологияҕа оттон уже үллээбитим номнуо бу 2025 сылга 6 сыл барбаран эбиппин. 5 сылбын бу ноябрьга туолбуппун уонна дьэ бу 6 сылбынан бу манан 2019 сылтан бу бу сүүрбэ 5 сылга дылы бу манан үлэлиибин. Да, бу манан дьарыктанабын, манан үлэлиибин. Э, буну дити билигин кэпсэтэ олордоххо эн холобур хаста даҕаны этэн таары астыҥ диэ. Ити холобур гадание буотах диэн. Ама баара хассардаттан дьэ биһи манна ырдырҕаһыы да хадардаһа ыллыбыт да буоду туох диэххэ эн нумерология диэни уопсайынан хайдах быһаарыаҥ этэ холобур ити гадание буолбатах ити холобур астрология эмиэ буолбатах буоллаа дии холобур астрология астро нумерология тарология эҥин диэн это атын тус-туһунан туох буоллахтара дии хайысха буоллахтара дии ону мин ханыахпар булаана нумерология диэн били эпикке диэри сыыппаралары үөрэтээһин буолар буоллаа дии Оннук. А бу Таро булаана олох атын сеп. Таро булаан именно гадание олар булар. Именно картанан таһаараллар. Уонна гадайдылар биһи оҕорортахпыт отуми картанан гадайдынан да болар тиеппат. На короля им. Да. Бью ханна барабыты, игин баҕада да топ болары. Шестерка таҕыстаҕына, ой, дорогая. Ага, любовь, игин баҕата болар тиепче. Оннук курдук билигин булаана Таро булаажа именно бу арканнарынан хайаан биэрбиттэр сөп. Онтон бу нумерология именно төрөөбүт чыһылаҥ нөҥүө суоттаан таһаарабыт сөп. Тугу да түһээбэппит даҕаны, тугу даҕаны умаппаппыт даҕаны, туох да карта да таһаарбаппыт сөп. Ну, мистики ноль получается. Да. Мистика диэн синньэ оһох нумерология. Олох ох. Вот. Эп. Оттон билигин холобур бу нумерология билигин бу Күннээҕи олохпутугар, холобур, биһиэхэ туох сүрүн оруолу оҥоруон сөбүй, холобур? Онтон бу нумерология киһи күннээҕи олоҕор эппитим курдук ото бастакы уочарат бээҕин билэр булаан дии. Киһи бастакы очерт бэйэтиттэн саҕалыахтааҕа, бэйэҕин билэҕин, бэйэҕин үөрэтэҕин уонна самый главное оттон киһи барыта билигин инник диэн вопростаах эбит. Мин бу олоххо тугу гынаары кэлбиппиний диэн. Вроде бы 20 сыл, 30 сыл, чордон сыл кинилэр үллээбиттэр уонна оттон бэйэлэрин билбэтэхтэр да. Мин эмиэ холобур 14 сыл, это, конечно, элбэх сыл гынан баран наһаа 20-30 сыл буолбатах буолаайы, вот иһин 14 сыл үллээн бараммын бэйэбин буламмын оттон бу бэйэм сөбүлүүр эйгэбэр үлэлии сылдьар буолаам дии. Ону холобур мин урут үлэлии сылдьаммын эмиэ хайааччыбын истэр буолам. Оҕор дахпытта да этэллэр дьи эн сөбүлүүр идэҕэр били как бырааһынньык курдук бараҕын диэн. Үлэлиигин оннуттан харчылар буолаан дии. Аха мин ону хайдах оннук гынар баҕайылары диэн мин хайыыр этим сөп. Ону билигин мин бу суоттуурбуттан, дьону үөрэтэрбиттэн, дьоҥҥо быһаарарбыттан наһаа сөбүлүүбүн. Бу маннык кэпсиирбиттэн астынабын, хэп дьоҥҥо тириэрдэрбиттэн. Ол онтон холобур мин үлэм буолар буолаа дии уонна. Хэп ол иһин булана күннээҕи олоххутугар холобур эһиги бастакы дьэрдибээҕитигэр туһанаҕыт, иккиһинэн буолар эһиги оҕолоргутугар. Хэп хас биирдии төрөппүт оттон оҕото дьоллоох буоларыгар, оҕото ситиһиилээх буоларыгар баҕарар да Ол иһин оҕолоргун холобур суоттаан таһааран бараҥҥыт, даже маннык суоттаан бараҥҥыт чубаатык рамкалаан бараҥҥыт ууран да кэбиһиэххитин сөп онно барыта көстөн турар. Оҕоҥ характера, энергията, доруобуйата, үөрэххэ сыһыана да, дьоҥҥо сыһыана игин барыта харчыта игин барыта онно суоттанан таххар ону барытын маннык рамкаҕа чубаатык ыйаан бараҥҥын хайыгын көрө сылдьыаххын сөп уонна оҕоҕор хайыннараргар үчүгэй буолаа дии. А бу нумерологияҕа ситиһиини аҕалар чыһыла таһаарыаххын сөп. Онтукайгын холобур телефон номера ыларгар, квартира атыылаһаргар, массыына нүөмэрэ ыларгар да туттуоххун сөп. Ситиһиини аҕалар өҥүн баар буолар да олону эмиэ холобур таҥнар таҥаскар, дьиэҕэр ити интерьергар, туттар малгар игин холобур олоннук ону били Оҕо саҥа төрөөбүт оҕоҕо холобур выпискатыгар үчүгэй таҥас хайыллар дии. Ол онно эмиэ оҕо ситиһиитин өҥүн холобур суоттатан баран ол оннук кэмбиэр ылыахха эмиэ сөп буолаа дии. Кини хоһун холобур оннук өҥнөөх гыныахха сөп да оҕо төһөнөн элбэхтик холобур хараҕар көрөр оччонон кини холобур ситиһиитэ үөһэ таххар буолаа дии. Уонна буллаҕына оттон бу хас Сыл аайы сөп. Холобур, бу 2025 сылга да 26 сылга төрүөххүттэн маннык хаһан баҕар хас сааскар баҕар дылы сөп. Онон манна үлэҕэ нигин диэн суох. Дьоннор бары сразу же вопростар оннук Хаһан прогноз өлөбүнүй диэтин даҕаны аха хаһан хаһан өлөбүнүй диэбит курдук да вопрос сөп. Оннук Бириэмэтэ диэн кэллээн хайдаары гынан да оттон өбүгэлэрбит диэки хайыһар инибит. Оннук холобур диэн суох, оннук диэн быһаарбаппыт сөп. Онно холобур эн быйыл сүрүн тугу болҕомтону ханна ууруоххун сөбүй, тоҕо онно ууруохтааххыный, ону уурдаххына эн итога туох буоларый игин диэбит курдук чөбөтүк барыта суоттанан таххар, оннук туһаныаххын сөп да. Туох онно бу соторутаахыта эн били статустаргар көрөн аһарбытым һэ. Онно туох Ити код иҥин оҥорор эбиккин эбит да туох диэн холобур денежный код, доруобуйа кода иҥин диэн ити хантан кэлэрий? Эмиэ эмиэ ити туох суоттугун да эми? Аха, ити барыта төрөөбүт чыыһыла нөҥүө. Олох төрөөбүт чыыһыла нөҥүө суоттаан барыта математика манна. Туохтаан атын эйгэ уһуох диэтим дии математика барытын онно суоттаан таһааран ити хаччы тардар кодуҥ буолуун, кошелегуҥ өҥө кытта таххан кэлээр да. Ити курдук доруобуйа, таптал игин өттүтүгэр, карьера өттүтүгэр игин барытын төрөөбүт чыһылан иҥэ суоттаан таһаарабыт уонна уларытыллар чыһылалардаах ол чыһыланы уларытан биэрэбит биһиги. Оччону ол бииримит хыпрам холобур сыыһа сылдьар булааны ону уларыттарыахпын хөп хайдары гынан ду хайдах Бу эн бэйэҥ төрөөбүт чыһылан холобур бу маннык именно ананан кэллэҕиҥ чыһыларгын сеп ол иһин биһиги була ону уларытан биэрэбит холобур эн харчыга өттүтүгэр баҕараҕын дуу доруобуйа өттүтүн тупсарыаххын баҕараҕын дуу таптал дуу, үлэҥ өттүҥ дуу да, онно эмиэ бу нумерология бэйэтэ чыыһыла биэрэр. Маннык чыыһыла буолуохтаах диэн. Ол чыыһылаҕа биһиги суоттааммыт, таһаараммыт ол онно киллэрэн биэрэбит. Сөп, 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 сөп. Хайыахха тоҕо ити статус иһин көрөр диэн оттон туох буолла дии. Бобуулаах ситим нөҥүө күндэлини көрөбүн. WhatsApp статустаргар эмиэ көрөбүн. Сотору кэминэн бэйэтин туһунан кэпсиэҕэ хантан төрүттээҕин, туохтан төрүттээҕин хада уонна уопсайынан биһиэхэ манна ыалдьыт буолан кэлэн олорорун диэн. Сөп. Уонна билигин оттон кыракый тохтобулга барыаххайыҥ? Да? кыһын кэлэбитин, самаан сайын кэлбитин, аймах дьоммут үөрэллэр, аймах дьоммут үөрэллэр. Оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, эһэкэйдиир эһэкэй. Дальше. Салгыы кэпсэтэбит нумерология туһунан, сыыппаралар тустарынан, уопсайынан код, уопсайынан символлар тустарынан билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэхтик эмиэ уопсайынан диэтим интэриэһиргиир дьон интэриэһиргиир буолбут. Ону эн төрүөтүн туох дии саныыгыный холобур тоҕо итинник киһи интэриэһиргиир буолла элбэх холобур сыппыранан суоттуур сыппыраны уопсайынан көрөр буолбуттар дии тоҕо инник буолуй Аа, Ити курдук 19 сыл таһаалыыбын диэтим дьи үлэбин. Ол хаана булааны наһаа маннык билиҥҥи курдук элбэх паай киһи буолбатаҕа этэ. Билигин моднай буолбут те. Не то что моднай диэн буолбатаха, ити арый туоһуҕас тыл буолуо, потому что булаана билигин булаана биһиги олохпут хайдар ыараан иһэрсэ. Дьон хайдара билигин наһаа били маннык түргэн баайтык барар буолан иһэ бэйэтин көрбөт. Оҕолорун көрбөт, бэйэтин көрбөт да ол иһин хайда эрэ били маннык мунан хаалаллар. Билигин наһаа мунар киһи элбэх сэп, именно этэбин дьиэ холобур бүөн да хаастаах буолун, алтыан да хаастаах буолуннар да мин бачча хаас буолордум уонна бу именно тугу гынаары ананан кэлбиппин билбэппин диэн. А, нууччалыы предназначение Да, аха, предназначениеларын билбэттэр. Ол иһин буоллаҕына дьоҥҥо элбэх инник мунаахсыйыы баар эбит. Хайда эрэ эппитим курдук олохпут наһаа түргэн маайытык сайдан, дьон наһаа ыксыыр буолан да, наһаа харчыны сырсан, дьоннор эппиккэ дылы били атын хайысхаҕа баран хаалбыттар. Ол иһин буолан инник атын хайысхаҕа атын суолунан барааһын эйиэнэ буолбатах буоллаҕына уже эппиккэ дылы били баар ыстакааҥҥын бараҕын бастаан онтукайын уота ыстакаанын уута бүтэн бүтэн иһэр биһи маны эбэн иһиэхтээх буолахпыт диэн холобур мин сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыктанар буоламмын мин бу ыстакааммын куруук толорон иһэбин да холобур бу манан наһаа үчүгэй эмиэ кэлэн кэпсии олоробун бу миэхэ наһаа үчүгэй да маны мин үчүгэй энергиябын биэрэр буолам улей мин кутабын оттон дьоннор билигин наһаа харчыны ыһыссаннар Харчы өттүтүгэр охтон хааланнар наһаа материальный мир буолан хаалла иһэр. Онно охтоннор бу стаканнарын уутун уже хуох гыналлар. Потому что кинилэр энергияларын биэрэр буоллахтара дьэ. Оннук гынаннар уже да, пустой стаканнаах биһиэхэ кэлэллэр. Биһиттэн ыйыталаһаллар, биһиэхэ кэлэллэр, ону биһи кинилэргэ булана эппитин курдук били ол карталаба булаппыт чоҕоттаан таһаарабыт уонна кып-кыратык маннык аҕайах хантыметр диэбиккэ олохтору маннык уларытан биэрэбит сеп э маннык гын оннук оҥор дьэ Мин дьоҥҥо наар этибин маннык ааҥын кып-кыртык сэгэтэн биэрдим диибин сөп. Онтон салгыы төһө киэҥник бэйэҥ арыйаҕын эйииттэн тутуктаах. Эбэтэр эн ааҥын ото төптөрү сабынан кэбиһиэххин була. Ол иһин этэллэр эбит. Мин оҕо дьоммун эмиэ олох өйдөөччүөхпүн сөп. Киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр диэн. Ону ханнык өйдөөччүөхпүн. Киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр оттон ананан кэлбиппит маннык буолуохтаахпыт, улат оннук олорор буоллахпыт дии. Ол буолуохтаах буолар буоллаҕа дии. Мин тугу уларытыахпыный диир этим һэ. Били нууччалыы эттэххэ не мы такие, а жизнь такая. Диэн биһаҕыныттан Баар этэ элбэхтик туттуллар тыл этэ да. Роковые 90-е, дети 90-х буолахпыт олейин. Да. Не мы такие, а жизнь такая. Вот. Лозунг поколения был. Да, да, да. Ваша. Вот туда барах Ага. Мин оҥоҕум. Да. Улиһин буллаҕына хайдара олоннук дьоннор оннук илдьэ үөрэнэн хаалбыттар. Улиһин булана эппиккэ дылы били уже хайаан бараннар санааҕа ылларан да именно эбитэр наоборот бу үлэлээн иһэннэр өссө үрдүктүк тахсаарылар. Бу чахчы мин сөпкө баран иһэбин дуо диэн киһи син биир оннук эһэ. Холобур бу орто дойдуга биһиги оҕотох кэлбэтэх буолахпыт. Биһи элээх аҕалаах буоламмыт биһигини бу төрүүрбүтүгэр күн сиригэр олох илиилэрин тоһуйан турар маҥан халааттаах аанньаллар биһигини көрүстэхтэрэ дии. Ынараа дойдуга барарбытыгар эбит дьонноох эргэлээх буолахпытына бу ийэ буорбутун булар буолахпыт дии. Ол иһин именно киһи син биир хас биирдии киһи Ол түөһүгэр эмэтинэ мин күүстээхпин, мин соҕотоҕун да барытын кыайыаҕым диир киһи оннук уох. Киһи барыта иһин биир туохтан эрэ толлор, кыбыстар, эбэтэр саарбахтыыр да, ол оннук түгэҥҥэ эмиэ дьоннор холобур биһиэхэ. кэлэр буоллахтара баһаалыста уоттаан биэр, мин бу билигин дьэ сөптөөх суолбун булан эрэбин дии саныыбын, миэхэ наһаа үчүгэй, өйүм сөп дуо диэн. Оччоҕуна биһиэхэ кэлэн баран да кинилэр холобур сөпкө сылдьар эбиккин, өссө маннык гын, маннык оҥор диибит, оччоҕуна били кынатын хараппыт киһи өссө киһинник харатар буолааччы. Дьэ били оскуолаҕа үөрэнэртэххинэ маладьыас диэтэхтэринэ астынаҕын батта. Үөрэҕин кыра оҕону эмиэ маладьыас диэн кыратык киһиргэтэн биэрдин даҕаны олох сүүрэн барытын оҥорон кэбиһэрдьи. Киһи барыта оннугу баҕарар, оннугу кэтэһэр. Хөп ол иһин буоллаҕына итинниккэ холобур дьоннор били биһиттэн көмө көрдөөрүлэр кэлэллэр. Прасковья дьиҥэр оскуолаҕа сылдьааран математика эҥин өттүнэн уопсайынан туох баҕайыт способнай баайт халы туох диэн эбитэ буолла чэ математиканы ордорор этэ чэ одноклассницам на самом деле по блату кэлэн олорор иннин Маны чол туһунан бэйэтин билин кэпсиэҕэ туох уонна нумерология эрэ буолбакка холобур ити ассоциативные карты диэн баар эбит сөп уонна бу мак-карта диэн игра мак-карта диэн метафорические ассоциативные карты ага тугуй ол холобур Ага, бу булаана психологическай бу булаана эмиэ гадание буолбатах. Мин гадание диэнин олох тугу даҕаны чугаһаабаппын, онон дьарыктаммаппын сөп. Бу булаана карталар, бу булаана эмиэ биир худуоһунньук хартыына хартыыналар уруһуйдуулар холобур кэннибитигэр тураллар дьэ хартыыналар дьоннор булана музейга холобур хартыына наһаа үчүгэй көрөллөр уонна сэргииллэр дии ону бу худуоһунньук буоллаҕына кыракый гынан оҥоруом эбит дии санаабыт потому что дьоннор септэригэр уктаһыдьаннар да маннык бэйэлэрэ хумкалары уктаһыдьаннар хартыынаны көрөллөрүн курдук диэн оннук идеялаах бу мак карта оҥоһуллубут диэн сөп. Ону дьоннор маннык көрөн бараннар бэйэлэр олох тугар атын атыны көрөллөр эбит. Ол иһин биир психолог ону таба таайан, таба көрөн бу маннык мак карта оҥоруохха сөп эбит диэн именно ойуулуур, дьүһүннүүр туга киһи проблемата барыта манна өйүгэр сылдьар. Холобур киһи хайыыр дьыбыт да. Холобур, например, мин оруобуна бу манна микрофон бүгүн бу микрофон атылыахпын баҕарбытым диэбитим ыраатта Уонна булана инстаграма киирдэм айа маннык микрофоннаах дьоннор олороллор да арай бүгүн кэлбитим бу микрофонум олох таах иннибэр турар да ити курдук өйгөр туох баары эн ону өйдөөн көрөҕүн. Беременный буоллахпыт эмиэ оннук бытта. Эн беременнайгын киһи бартарай беременный бытта. Оҕолонноххуна кэлээскэлээх ырыттаххына хас иккис киһиҥ барда эмиэ кэлээскэлээх Да, киһи барыта эн У кого что болит эби Да, вот ол онну бу ма картаҕа эн көрөҕүн. Ма карта маннык ойуулар араас то эн бэйэҥ ма картын бэйэҥ оҥоруоххун сөп. Холобур эн биһиги кэпсэтэ олорбутун да хаатыскаҕа түһэриллэр. Уонна холобур кимиэхэ эрэ көрдөрүллэр. Эн маны тугу көрөҕүн диэн. Ким эрэ микрофону өйдөөн көрүө, ким эрэ эн ачыкыгын өйдөөн көрүө да, ким эрэ мин туохпун эрэ өйдөөн көрүө да. Кини бэйэтигэр туох кыһалҕалааҕый, ол ону өйдөөн көрөр. Ол маа картанан холобур эн бу билиҥҥи кыһалҕаҕын көрөҕүн, бу кыһалҕаны эн хайдах суох гынаргын. Пути решения. Да, бу кыһалҕаны хантан кэлбитэ, индия курдук курдук вопростары биэрэбин. Уонна ону чубааты барты быһаарыллан таххар, уонна итога бүтэһигэр холобур бу киһи чахчы мин өйдөөтүм, интэн кэлбит эбитин. Ол иһин бир төбөтүн төбөтүгэр туох диэн хоһу билиманнык сааһыланан биэрэр ол ол карталарынан көр. Эн проблемалааххын эн онтукайгын бу төбөҕөр ол иччиһэ дьаҕан эн эрэ проблемалаах курдуккун, эн эрэ ыарахаҥҥа түспүт курдуккун да барыта эн эрэ үрдүгэр кэлэн хаалбыт курдук. Ким да өйдөөбөт. Да, ким да өйдөөбөт, онтон эн хайдах таххаргын лабиринт курдук киһи проблемаланнаах лабиринт курдук буолан хаалар. Ол лабиринтан эн хайдах таххаргын билбэккин, Ол иһин бу карталар, бу ойуулар нөҥүө. Хартыына нөҥүө эн бу манна бэйэҥ кыһалҕаҕын булан ылаҥҥын. Элбэх былдьыынан кыһалҕа. Оны хантан аҕалар ким билбэккэ мыттээн. Биттэн биир гына хатыгын күн аайы. Онтон именно бу билигин тугу гынаргын, бу киһи өйө уонна этэ-хиинэ ынырыктык олох эппиккэ барытын этэһи чэрчигинэн. Ол иһин холобур Психофизика, да? Да, ону холобур эн буоллаҕына оҕо дьэ, например, чэ таһаллыбыттар, Ол иһин манна гыннаххына, например, таһыллыбыт оҕо абытыы ким эрэ явно таһайдылар диир һэ. Онтон таһыллыбатах дьоннор биһиэхэ холобур маннык гыннахтар мин ытыс тыаһа курдук истэбин. Аплодисменты! Да, мин ону курдук истэбин. Мин холобур биирдэ таһыллан көрбөтөҕүм. Аплодисменты! Кэтэххэ дохсуллан көрбөтөх оҕолуулаам дьүр иһэ. Онтон буолан, например, маннык гыннахпына биирдэ хаана баран иһэрэммин дьүөгэм дии абытыы ити явно ким эрэ таһайдылар быһыылаах диэн. Тоҕо диэдинэн диэбин һэ. Потому что кини кыраһыртаҕына кини таһайаллар эбит. Ол иһин бу этэ ону хааларын эн алта ыйдаах да буол, биир да ыйдаах буол да, үс саастаах өйдөөбөппүт диһэ. Но ол кэмҥэ туох буолбутун бу этиҥ иһиниҥ барыта билэр. Ол иһин эн билигин ынырык улахан проблема диэһиччибитин арайсы. Тура проблемалаах ыдьаҕан, ол ырыттаххына кырачаан оҕо сүүрэн кэлэр, онно кэлэн баран чааскына дьатар. Дьэ, онно эн хайыгыный? Тоҕо барабын бу? Тоҕо бараҕын дьэ? Обязательно. Ыһыы да ыһыы, хаһыы да хаһыы. Мин ылбыт чааскыбын. Мат кут бөҕөтө чээһин этэбин. Дьэ харыстаабаккын мин атыыласпыппын оннук маннык Олигарх оҕотоҕун дьэ. Бар ажат бардын. Киһи үлэлээн ылбытын дьэ буолар дьэ. Анатаан деле Аха, төрүөтэ онно буолбатах буолааччы. Ол аата эн именно бу туох эрэ кыһалҕалаах сылдьар кэмҥэр бу кып-кырачаан капля тиийбэккэ эн тоҕо бараары сылдьаргар кып-кыра капля тиийбэккэ бу кырачаан оҕо кэлэн чааскын үтү түһэрэн кэбиһэр. Ол онно ким барытын бу карта бу ойуу нөҥүө таһаараҕын эн. Эн улахан баа кыһалҕа дии сылдьыбытыҥ, олох даҕаны ол эйиэхэ билигин наадата суох эбит. Ынырык муораҕа хаапыла эбит бу билигин олох улахан проблема курдук хүрээҥ ыалдьарлы эмиэһиэҕин проблема оҥосто сылдьыбытын олох даҕаны атын буолан хаалбыт. Ол хартыынаны көрдүҥ, ону көрбүтүҥ арай эн оҕо сылдьан дуу или билигин хаһан эрэ буолбут дуу тугу эрэ булан ылаҕын. Мин чэпчиргиибин холобур ити картанан дьоннорго биир хартыынаны көрдөрөм дии куруук Оны этэллэр, инни көрдүм дииллэр. Маны хантан булан көрдүҥ диэммин ыры аайы атын киһи кэллэҕин аайы атынтан атын кэпсиир. Вроде бы биир хартыынаны көрдөрөҕүн барыларыгар, но атынтан атын. Потому что бу киһи атын киһиҥ кыһалҕатын булар. Ону таһааран бараннар дьоннор эппиккэ дылы Итини өйдөөбөккө сылдьыбыт эбиппин диэн дьоннор холобур өйдөөн, ол онтукайдарын кытта үлэлэһээрилэр, хайдах астынан уонна чэпчииллэр. Потому что кини түгэххэ анньан кэбистэҕэ Киһи бу мэйиитэ оннук ханна эрэ били компьютер курдук буолааччы. Сохранить файл дии кэннигэр киирэн иһэр. Да, улин корзинаан эмиэ астык улин дьоннор этэллэр уу мин ити хомханааны ыыппытым ыраатта мин кинини бырастыы гыммытым миҥин дииллэр дии на самом-то деле онтуттар ол ииччэ корзинаҕа сытар эбит ону эмиэ ырастыахха наада буллаа дии ол иһин оннук гынаннар холобур дьоннор ити курдук холобур бэйэлэрин кыһалҕаларын бу карта нөҥүө көрөллөр Хөп-хөп. Тимак карта туһунан кэпсээтиҥ дии. Онтон ити игра Лила диэн эми хараҕым кырыытынан көрбүтүм. Ону туора улахан баами маннык туох ыскаатыр курдукка олороннор эми маннык хардыылаан бараллар да. Ити бэйэтэ наһаа ураты чөбөй оонньуу булаана индийскэй оонньуу Бу манна булаана ити картаҕа бэйэҥ өйгүттэн хостоон таһаарар эбит буоллаххына, бу игра Лилаҕа именно ичэттиҥдьи скатер курдуктаах диэн. Итиннэ булаана игральная доска инне били оонньуу курдук эмиэ барҕа кости быраҕаҥҥын онно хаамаҕын сөп. Ону дьиктитэ диэн буоллаҕына кэлбит оонньуу кэлбит дьоннор ынырыктык сөҕөллөр Бу скатериҥ эйигин ынырыктык чувствуйдуур. Эн бу билигин эмиэ саамай сүрүн боппуруоскар тугу оҥоруохтааххын, толоруохтааххын кини маннык карточканнан холгун ыйан биэрэр инньэ. Эн бэйэҥ толкуйдаабаккын сөп. Ону бэйэтэ олох барытын пути решения биэрэр. Оччоҕуна били случайно ол били случайно кубигын түспүт тугунан хаамар буоллаан киманнык ол кубигын мулата быһааран биэрэр ту хайдах ту или мин или или сила били төһөн төһө күскэ мин ол кубиг бырахпытын Ох, онон икки эмиэ бирибэркэлээн көрдүбүссэ биһиги бу оонньууга игин киллэрэр эн запростаах кэлэҕин туора вопростаах ол вопроска игин олох киллэрбэт Эн хайдах да ыйытаһата киллэрбэтим. Например, киһи барыта үксүн боппуруоһа харчы. Хайдах дохуоппун үрдэтэбин, үлэбин уларытабын доо, харчыны үрдэтэрбэр тугу гынабыный, хантан дополнительный доход булабын инди дии оонньууга олох киирэ сатыыллар, оонньуу олох киллэрбэтим. Оны бастаан киирэргэр алта кэлиэхтээх обязательно, оччо биирдэ киирэҕин. Онтон дьэ дьиэ кэргэтнэрин, оҕолорун кытта сыһыан, кэргэннэрин кытта сыһыан игин, эбэтэр бэйэбин хайдах уларыйабын игин диэн вопрос буолла дьэ кииллэрэр кини. Ону дьиктиргииллэрэ хайыы маны кини ол билэр эбиппит диэн һэ. Онтон оонньууллар оонньоон иһэрэнэр булаана киһи онно саҥарыахтаах. Эн саҥаҕын истэр курдук гынар кини. Уна сыыһа саҥардаххына ылан түһэрэн кэбиһэр. Ол сыыһа саҥардахпына диэн ол сыыһа вопрос биэрдэхпинэ. Биир вопроһунан киирэҕин, сыыһа толкуйдаатах. Холобур этэллэр, ээ чоччоҕуна мин маннык гынар эбиппин дииллэр. Ини быраҕар эбиппин, ити үлэбин инник гынар эбиппин уонна тугар олох гынар эбиппин диир. Уонна быраҕар. Ону бырахпыта хаамар, хааман иһэрин уонна төттөрү аккыратан кэбиһэн сөҕө. Онтон сөпкө хаҥардаххына, бу хөп уолгунан баран истэххинэ да, кини эйигин наоборот үөһэ таһаарар. Оннук гынан үөһэ таһаара-таһаара хасса да киллэрэр, дьоннор оннооҕор ытыыллар. Тоҕо мин таххыбаппыный бу диэн. Тоҕо миигин түһэрэ турарый, мин тугу оччоҕуна өйдөөбөппүнүй, барытын эттим бытты диэн киһи оннук астаһынньалаах буолар. Киһи оннук тургутар, бу киһини именно уларытар оонньуу. Эн бу манна оонньууга кэлээҕин ону олох атын өйдөөх-санаалаах бараҕын. Бу ынырык чиэһинэй баҕайы оонньуу, ону манна раза же Мин секрети наһаа өбүлүүбүн иһин диин да. Секрет истэрмин ынырыктык өбүлүүбүн, онно секрети тахана да гыммат булаам дьэ. Мин оҕордохпуттан өбүлүүбүн, элбэх эдьиийдэрдээх иһин буоламмын быһалаах. Ылай үс эдьиийдээх булаам. Мин эдьиийдэрим секрет кэпсииллэр, онно кимиэхэ да кэпсээйэхин дииллэр. О мин наһаа өбүлүүбүн онно бу үлэм эмиэ онно сыһыннаах диэн мин наһаа үөрэммин. Олох секрет итте диэбин э. Уонна араас этэмин бу тет а тет олох ханна да барбат диэн уонна ичи тус-туһунан дьоннор эмиэ хомуйабын сөп олоро эмиэ бары биир буолан хаалабыт эмиэ бары биир туохтаар буолан хаалабыт сөп уонна дьэ секреккытын барын олох манна уураҕыт төһөнөн үчүгэйдик кэпсиигин арыллаҕын оччонон эн миигиттэн уларыйаҥын бараҕын диэбит төһөнөн кистиигин эйигин оонньуу ыыта оһуоҕа диэн онно уже оонньуу таһаарбат ол баҕас чахчы мин уже хас даҕаны бу оонньууну ыыттаҕым дьэ онон таххабатах кыргыттартан ыйытабын Бэлэмэ уох эбиппин дииллэр. Бэлэмэ уох эбиппин, өссө билин даҕаны хатаан хайаабакка сылдьар эбиппин, ол иһин өссө хайыы түһэн бараммын, ону биирдэр оонньооботтор орохтор. Отон көрдөххө, холобур, ажахай чааһа чааһынан оонньуугут дии. Үс чаас игин оонньугун онно тэбин дии. Ол иһин дьэбин ытыы ытаан, олоххун уларытан быыһыгар күлэн, быыһыгар чиэһинэ билинэн да, оннук этэ, маннык иин гына-гына кэпсээччи дьоннор бааллар, индия курдук аха. Пока оонньообот эбиппин. Ол иһин буоллаҕына, инник уһун киэҥ буолар. Одем таһаара, онто хорохтор буоллаҕына, холобур уже бэлэм да, уже эппиккэ олохторугар маннык элбэҕи өйдөөбүт өйдөөбүт буоллаххына да, ынырык элбэх уларыйыыны ааспыт эбит буоллаххына, ону дьоннор чаас иһинэн чупатаххын хаалаллар. Этэбин дии, орох дьоннор олох мунан кэлэллэр, орохтор наоборот сөпкө баран иһэбин дуу, уох дуу диэн оннуктарын эмиэ. Подтверждает да таары, именно тоһоҕолоон именно сөпкө хайаан иһэбин дуу, уохту диэн. Ээ, дьиэ. Хэп, уонна өссө биир туохпут интэриэһинэй диэн хаһыын эрэ аҕыйах ыллаата Миэхэ браслет бэлэхтээбиттэрэ. Браслет. Өйдүүбүт буолуо да маннык. Кэпсиэм һэ, кстати, ол браслет туһунан. Браслет бэлэхтээбиттэрэ төрөөбүт күмүнэн диэн таастарынан. Онон эмиэ эн дьарыктанаҕын, билэбин. Ону буона туох булбутум. Ийэм хаһан эрэ Кытайга бараат дьааран нефритовай браслет булбута. Э, аҕалбыта миэхэ. Ону буолана кэтэһэддьэбин, кэтэһэддьэбин үчүгэйбээтик онтон буолан арай хөтүөлү сылдьан бүтэрэн кэбистим ол браслет. Бүтэн хаалла, хөтүөлү сылдьан бүтүм уһулбаккын буолта. Мода им булулла. Уһулба. Онтон буолана ол ол же сиргэ буквально хүүрбэччи бүүтэ буолан баран онтойбун уутан бадрантан хостоон ыллым. Ой, значит де. Хостоон ыллым, онтон бу быһыджара бөм дөптөргөтөн кэбистим. Ону ол браслеппын арай онук Ото биир эмиэ туох это уже эзотерика, ойуун табаарыстаахпыт, ол кини буоллаҕына маны илиибэр илиитигэр ылан баран хайыыр бу ханна эрэ хүтэрэ сылдьыбытыҥ дуо диир. Уу дии диир бүтүннүүтэ. Уу уу дии бу браслетыҥ эҥин диир уна уже хас да сылааспытын кэнниттэн буллум. Билээнистэ аҕыс сэттэ аҕыс сылааспытын кэнниттэн. Ону ото Кытайтан кэлбит браслет иҥин диибин бу. Ону буолана бу икки оҕоҥ кута бу браслетка баар иҥин диэн кэпсээтиҥ. Онтон буолана кэнники ааҕан билбитим, оказывается, нефрит буоллаҕына муораҕа туохтуур минерал эбит. Муораны кытта хэвэстээх минерал буолан Кытайга оннук Желтай муора аттыгар хостоноллор эбит. Ол Желтай муораттан кэлбит нефритовый браслет эбит. Ол браслеттар тустарынан билин кыратык кэпсээ. А мин бастаан була бу нумерологияҕа үлэлээн бараммын, да, дьону кытта уже үлэлээн баран буоллаа диһим. 2019 сылтан үлэлиибин уонна өссө дьоҥҥо тугу эрэ эбии биэрэхпин наада эбит диэним. Хадьар оннук өй санаа киирдэ. Ол оннук браслет мин дьүөгэбэр эмиэ баар этэ. Дьүөгэм кэтэр этэ, ону булан уханнык аахайбат этим мин. Кэтэр да кэтэр баар да баар. Тугуй да иҥинэн хаһан да ыйыппатах эппин сеп. Тыаһа тыаһа тыаһыыр мытты тыаһатты тыаһат буолара. Рихинки болан иҥинэн оонньуурга чүбэ. Оонньуур оонньуур деген аха сеп. Оҕотор кэтэр кэппэт иҥин дьэ курдук. Мин ханнык болҕомто уурбат этим. Онтон биир күн олороороммун дьоҥҥо өссө тугунан эрэ көмөлөһүөхпүн наада эбит. Бу биир аҥардас мин саҥарарбынан ханар тиийбэт эбит диэн аатым. Хайдах эрэ миигин маннык бэйэлэригэр илдьэ сылдьаараннар, ону көрдөхтөрүнэ миигин санааннар. Мин эппиппин өйдөөн кэлиэхтэрэ диэн хайдах оннук толкуй кэллэ. Уонна мен Инстаграмар киирдим. Ол Инстаграм кытта наһаа сибээстээх эппин дии мин. Бүгүн өйдөөтүм дьон кэпсиэлэр Инстаграмҥа киирэн кэллим Киирэн кэлбитим ара Александра таас бу э туоххатай натуральный таастарынан браслет оҥорорго төрөөбүт дьыаланы оҥорорго эмиэ курс арыйбыт. Ону мин интириэһиргээтим. Дьүөгэбиттэн ыйыппытым арай Александраҕа оҥотторбут эбит, киниттэн ылбыт эбит олохтоҕун сөп. Аха. Онно эмиэ киирэммин үөрэнним. Үөрэнэн бараммын булааны дьон дьоннорго эмиэ оҥорон саҕалаатым сөп. Бу манна эмиэ була киһи төрөөбүт чыыһылатын нөҥүө тубу айылҕа айылҕа таастара буоллаҕа диэбит да. Улин киһиэхэ күүс биэрэллэрэ. Ону ити айылҕа таастарынан ичи нумерология нөҥүө суоттуубун. Уоттаан баран холобур эн характерыҥ кыраада Эн доруобуйаҥ айылҕаттан мөлтөөх да, эн энергияҥ кыракый, оччоҕуна ол туох тиийбэти биһиги бу таас нөҥүө көмө буллаҕа дии киһиэхэ дии. Ол таас нөҥүө биһи, биһи манна эбэн киллэрэн биэриммит, холобур бу төрөөбүт дьыала нөҥүө уоттаан биэрэбит. Бу таас буллаҕына, эппиккэ дылы, иккитэн чүһүрбэккэ алтан үлэлиибин дии олонно олонно буллаана мин бу нумерологиям таһынан оттон бу маны обязательно оҥоробун сөп ону буллаана туох диэхпиний киһиэхэ буллаҕына киһини чувствуйдуур эп кэтэн бараннар дьоннор холобур хайыыллар хүтэрэн кэбистэхтэринэ гин олох тугум эрэ уох курдук диэн иккистээн хайатым да оҥоттороллор бу манна була били аны мин бастаан манна эмиэ хайаабытым дьиэн булана мин бастаан бэйэбинэн аһарынабын сөп ол тугу эрэ иһиттим даҕаны үөрэнним даҕаны муода да туох дуу диэн мин хаһан оннук гыммаппын сөп обязательно оҥоруохтаахпын эбэтэр хайыахтаахпын диэн олох барша гыммаппын сөп мин маннык көрөбүн бэйэм итэҕэйэбин бэйэбэр оҥорон көрөбүн ол кэнниттэн биирдэһим онно күөрэнним ону үөрэнэн бараммын таастара туластым Элбэх баайа таас ылым уонна буллаана тааһы барытын иннибэр олох ынырык астынан кэлэн бараммын миэхэ туһунан пакеттаан биэрдэхтэрэ дьыбыттаһым. Бу Александр тааска үөрэниим, шөбэ шоурумнаах, онно барыта таас олох. Гыма таас барыта тус туһунан турар. Билбит дии маннык. Онтон ма дьиэбэр кэлэн мин барытын ыһан кэбистим арай тааныртык куһам астайны буолхалым. Ол кутулукпун бардым. Ойко. Ай хайдах буолум диэн атым. Төһө барда хотулукпун бардым. Онтон буллаана Оказывается, Александртан ыйпытым, сорох таас бэйэ-бэйэтин кытта сөп түбэспэт эбит. Өс, хаппырыгыраллар дии. Ол иһин тааһы мэнээх кэтэр эмиэ көҥүллэммэт. Эй. Ол иһин көрөбүн ити холобур маҕаһыыҥҥа ыйанан турар таастары ыланар дьоннор кэтэллэр дии. Ол иһин кэтэллэр уонна этэллэр, хадара ыарахан байтааһы кэттэхпин төбөм ыалдьар дииллэр кинилэр эмиэ. Ол иһин мин онно ол онно били эмиэ бэйэм эппинэн хааммынан билбит буоламмын да, ол именно таастарбын кутан бараммын төбөм ыалдьыбыт кэнниттэн эмиэ оннук тиэхтии мин. Таас сорох тааһы кытта сөп түбэспэт. Ол иһин бу тааһы үчүгдүк үөрэтэн, чинчийэн баран эмиэ киһи оҥоруохтаах. Һэп ол иһин булаана мен холобур браслет оҥотторо кэллэхтэринэ мин бу нумерология курдук уочаратынан ууран бараммын списогынан оҥорбоппун. Хаһан маннык бэйэм оҥоруохпун баҕардахпына уонна кими оҥоруохпун баҕардахпына биирдэ оҥоробун. Таас хайдары бэйэтэ маннык айылҕа киэнэ буолан дуу или хайдах дуу хыппыра холобур киһи ылла даҕаны хуоттаан киирэн барар буолан дии. Аха онтон нумерология ээ бу тааска була оннук буолбат. Хэп инньэ гынан булаана бу хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр ананан кэлбит таастарынан маннык браслет эмиэ оҥоробут. Эй. Наһаа үчүгдүк наһаа үчүгдүк кэпсээтиҥ. Мин били эпикэлэри браслеттарбын булан туустаах ууга уйуохпун баҕардым хадара. Чэбиһи биэрибит бүтэрэ үс мүнүүтэ хаалла. Мин ханыахпар үс мүнүүтэ диэн киэҥ-куоҥ элбэх бириэмэ дии саныыбын. Прасковья, баһаалыста, бэйэҥ тускунан билигин кэпсээ. Маны биэриини көрөөччүлэр сэҥээрбит буолуохтаахтар. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах кэрэ кыыс сахалыы сандааран киһи буолан килбигинэн олороргун баһаалыста кэпсээ. Онтон мин бу эппин курдук бииргэ үөрэммиппит, детсадка бииргэ сылдьыппыт, биир горшокка олорбуппут тигиннэ. Хонуктаах детсадка сылдьыппыт, биэс күнү быһа сылдьар биһиги Үөһээ Бүлүү Ороһу нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ийэм бэйэтэ Ороһу, аҕам Ньурбаттан төрүттээх киһи да. Ыалга кырачаан кыыспын да, түөрт убайдаах этим, үс эдьиийдээхпин да, биир бырааттаахпын да. Инньэ гынан элбэх оҕолоох ыалга саамай кырачааннара, саамай атаахтара диэбиккэ дылы да, буолабын. Мин бэйэм былаан Инстаграм страницалаахпын, Күндэли нумеролог диэн, ол онно киирэҥҥит страницабын көрөөрүҥ, миэхэ суруйаарыҥ да, ол онно страницабар киирдэххитинэ оттон мин олоҕум туһунан барыта оннуттан баар. Уонна ВКонтакте эмиэ баарбын, Күндэли нумеролог диэн бу телеграм-каналга эмиэ страницалаахпын. Онон бэйэм кыракый блогпар бэйэм олоҕум туһунан, үлэм туһунан, үөрэнээччилэрим тустарынан кэпсиибин. Билигин буоллаҕына мин бу 2025 сылга наставничествонан үлэлээн хаалаан эрэбин. Бу 5 сыллаах атын опыт диэн элбэх буоллаҕа дии. Улуйан онтукайбын бу нумеролог кыргыттарга именно мин курдук үчүгэй нумерологтарыттан үүнэн-сайдан тахсалларыгар билигин онно үлэлии сылдьабын. Онон оттон ким бу нумерологияны сэҥээрэр, ким консультациялаһыан баҕарар, эбэтэр ити оонньуулар, браслет буоллун да, эбэтэр холобур ким салгыы үөрэниэн үөрэтэбин уонна манна уус халыы тылынан миэхэ кэлиэххитин сөп. Күндэли нумеролог диэн сыртарар. Вот. Инньэ гынан өссө биирдэ хатылаан эттэххэ, билигин нумерология диэн уопсайынан гадание билгэлээһин диэн буолбатах. Кини буолана бу биһи сыыппара төрөөбүт сыыппараларбытыттан, чааһыттан, иҥин барыттан тутулуктаах. Ол иһин былаана бүгүн биһиэхэ быһа холбонуубутугар Прасковья кэлэн ыалдьыттаабытыгар махталбытын тиэрдэбит. Аплодисменты. Эһиэхэ улахан махтал. Аха. Өссө даҕаны оттон ВКонтакте Прасковья бар, бобуулаах 100 граммҥа эмиэ бар, телеграмҥа бар, булуҥ, интэриэһинэй буоллаҕына вопростары ыйыталаһыаххытын сөп барытыгар үчүгэйдик сахалыы сайаҕастык эһиэхэ эппиэтин биэриэҕэ. Бүгүн эһини кытта буоллум мин Ава Мария, уонна мин ыалдьытым күн дили нумеролог. Крупнейшая ретро-дискотека в республике LM Show приглашает провести яркие выходные в хорошей компании. Для вас всегда любимая музыка 70-х, 80-х и 90-х. Мощный звук и свет. Зажигательные шоу-программы с участием топовых артистов якутской эстрады. LM Show. Чувства, которые не остывают. Жилой комплекс «Ступени» от специализированного застройщика «Магистраль». Новый дом в самом центре города. 16 этажей комфорта. Автономное газовое отопление. Теплые автостоянки. Безопасные теплые детские площадки. Зоны отдыха. Все для вашего удобства и уютной жизни. СЗ «Магистраль». Комфорт на высоте.